Morom salam Isor laga sob ke janai di ase. Bhal somoi aro bhal din ami khan la upor te Isor para ashish kuri dia nimite Isor ke dhanyabad dibo koi kene etu janai di ase. Kunuba manu bimar hoi kene, dukh hoi kena, etia napungchia laga mon dukh kuri kena thakia khan bi thakibo pare. Hoile bi biswas ase, apni khan laga mon dukh tule, ami khan dukh pai kena thakia tule, Isor para he rasta khuli dibo aro madad kuri dibo koi kena eneka dangor akha rakhi di ase. Seek God first. Ami khan Isor ke poila bisaribo lage koile toh, kile ami khan poila Isor ke bisaribo lage? Ami khan ketia ami khan Isor ke jani kena thake? Ketia ami khan laga mon te Isor tu rakhi na thake? Ketia ami khan laga mon te Isor laga commandment tu, ketia ami khan la mon te Isor para, Isor laga bachan tu ami khan para jani kena thake? Enika hoise koile tu, ekta ami khan ke ekjun ekjun ke morom kuria laga, love one another, enika laga ekta thaki jai. Hope, peace and love, etu tinta tu ami khan la mon te thaki jai. Christian, as a Christians, ami khan laga mon bitor te etu tinta tu ahi jai de. Forgiveness thaki jai. Enika ekta thaki jai. Hoile bi ami khan Isor ke seek kuri kena, Isor ke bisari kena, ami khan para Isor laga, Isor ke bisarise hoile bi ami khan poila tu ami khan laga sin tu confess kuribo lage. Ami khan laga napungchia tule, dunia manu etu prithibi ke kunbi tu perfect tu nathake. No one is perfect in this world, eneka koi ami khan. Kunbi tu, ekjun bi tu perfect nathake. Galti tu thaki jai. Hoile bi nijor laga galti tu khema pabo nimite Isor ke forgiveness mangibo lage. Yate First John 1:9 te koi kena thake, ami khan ketia ami khan Isor ke ami khan laga napungchia tu, ami khan laga pap tule, jai ja samai te ami khan galti kuria tule, Isor ke confess kurise koile tu, ami laga galti tule koi kena ami khan Isor la osor te ahi kena ami khan confess kurise koile tu, ami khan ke Isor para forgive kuri dibo, aro ami khan la righteousness tu sob, unrighteousness tu sob clean kuri dibo koi kena eneka First John chapter 1 verse 9 te eneka koi kena ase. Etu nisna age te ami khan para ami khan laga Isor ke seek kuri laga age te, Isor ke bisari laga number one te ami khan laga sin tu confess kurile laga bishi important ase koi kena etu janai di ase. Etu piche te yate Second Corinthians chapter 3 verse 17 te aru koi kena thaka tule, Isor tule atma ekta ase, Isor tule atma ekta ase, spirit ekta ase. Etu nimite kun te kot te spirit tu thake, kun laga mon te spirit tu, Isor laga atma tu thake, etu manu tu azadi pabo, liberty pabo, enika koi kena ase. Etu nisna ami khan para ami khan la sin tu poila confess kuri loi kena, ami khan napungchia laga tu ekbar poila confess kuri kena, Isor laga hath para forgiveness pa piche te tu ami khan laga atma tule sapha hoi jai. Holy Spirit tule ami khan laga gao te thaki jai. Isor para tule ami khan laga, tai laga Holy Spirit thakibole laga jaga te bisare. To ketia ami khan laga mon para etu unrighteousness tule etu sapha kuri di kena, ketia age te moi First John chapter 1 verse 9 te koi kena thake na, ami khan para forgiveness, ami khan para confess kurise koile Isor para forgiveness dibo aru ami khan la unrighteousness tu tai para clean kuribo. Ketia etu clean hoi jai, tate tu ami khan Holy Spirit tu ami khan la mon te thaki jai. Enika thaki jaise koile tu etu he tu ami khan liberty pa tu, azadi pa tu le enika ekta etu hoi jai. So, yate John 13 verse 34 ke aru koi kena thaka tu le, Isor para tai ke, ami khan ke ekta commandment ekta dia tu le, ami pra apni khan ke ekta commandment di ase. Etu ki ase koile, "Love one another as I love you," eneka koi kena ase. Ekjun ekjun ke morom kuribi, moi pra apni khan ke morom kura nisina na. Tai pra ami khan ke kinaka morom kure, etu nisina ami khan ekjun ekjun ke morom kuribi na koise. Etu koi, etu he tu koa ase. Ketia ami khan pra Isor ke jani loise koile tu love, hope and peace, etu tinta tu thaki jai na. Etu tinta tu thaki jai. Ekjun ekjun tu morom kuria laga thaki jai na. Sukur chulia na thakia laga hoi jai. Aru ekjun ekjun te biswas kuria laga ekta hoi jai. Ekta ekta major te shanti thakia laga ekta hoi jai de. Etu tinta tu love, hope and peace, etu tinta tu ami khan la upor te ahi jai. Christians manu khan ke love, hope and peace etu thaka nai koile tu ami khan tu hosa laga Christians nohoa laga eneka ekta hoi jai. First John chapter 3 verse 18 te bi koi kena ase, "My little children, let us not love in words, neither in tongue, but in deed and in truth." Ami khan laga morom kura tu le ami khan pra kotha kura ke morom kuri na thakishe koile bi, morom kuri muk pra koi kena morom dikhabo na parishe koile bi, ami khan laga kam pra nohoishe koile le hosa ke ami khan mon bitor pra, mon pra morom kuribi na. Mon muk pra morom la kotha kobole na para khan bi thakibo pare na. Bahar te morom tu olai dibole na para khan bi thakibo pare. Hoile bi kineka morom kuribo koile tu kam pra aru bitor te hosa pra ami khan morom kurina dikhabo lage. Kam pra kineka dikhabo koile tu ekjun ekjun te madad kuria laga na. Madad kuria laga ekta etu bi morom ekta ase to. Naparia la jaga te kuri kena tai ke madad kuri dia. Najana jaga te rasta dikhai dia, etu bi morom ekta ase to. Right way na, right direction dikhai dia, etu sob pra dangor morom tu le etu ase de. Etu nimite yate First John chapter 3 verse 18 te koi kena thaka tu le, thaka nisina. Ami khan laga mon muk pra morom kurina na parishe koile bi, muk pra morom na kurishe koile bi, kam pra aru hosa ke morom kuribo lage koi kena eneka koi kena ase. Etu ase, ami khan ketia Isor ke first seek kure na, eneka hoishe koile tu, Isor ke seek kuri loishe, Isor ke pai loishe koile tu ami khan laga rasta tu le automatically pari jabo, ami khan na pongcha laga jaga ke bi ami khan pongcha la ekta thakibo lage, thaki ja laga thaki jai. To etu piche te Isor ke biswas kuri kena thakibo lage. Trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding na. Proverbs chapter 3 verse 5 te bi eneka koi kena ase. Ami khan poila Isor ke ami khan mon pura di kena Isor ke biswas kuribi na. Ami khan ki bhabana kuri ase, ami khan jana hisab te, ami khan la likha pura, ami khan la tukia puisa, ami khan la property, ami khan la gari engine, etu khan pra ami khan eku na paribo de. Ami khan ke bishi ase, dunia laga saman tu bishi ase. Hoile bi Isor lage, Isor ke biswas na thakia hoishe koile tu ami khan eku te bi successful na hua laga eneka ekta thaki jai. Etu nimite ami khan first tu le Isor ke biswas kuribo, etu piche te Isor pra ami khan ke right direction and right way tu ami khan ke tai pra dikhai dibo koina etu janai di ase. Etu nimite Isor ke bisaribole laga, Isor ke poila ami khan bisaribo lage. Etu piche te ami khan la confess kuribo lage na, ami khan na pongcha tu le ami khan confess kuribo. After that, love one another, hope, peace and love. Ami khan la mon bitor te hodai etu rakhibo de koi kena biswasi manu khan sob manu ke etu janai di ase. Kiman manu khan bo huni ase, sob ke Isor pra ashish kuri dibo. Ahibole laga next video ke log kuribo, etu tak major te sob manu, God bless you all and stay safe.